Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Koitobang tuni chana hiche Kuki Channel subscribe nailou na um uva ahile subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang, notification chu all a koi le chun hitia chu aphat chenga a video hung ki upload cheng le nana vet jing thei ahi ti jong chu iga sei thei u hintin, tuni a hi Kuki Channel hilchetna hin nei u hitin, hilchetna ti chu Facebook hen lang YouTube hijongle, hilchetna halkhat kanei nom in, ajeh chu mi tampin thil nin dong jiuvin, hiche ho chu akiseisa ahitan, ahinla nana hetthem ji lou jeh uva chu, tuni a hi seichetna ihin nei diu ahin, mobile hihen lang computer hijongle YouTube ma nahung lut teng le video khat navetna noiya chu, Kuki Channel tia kijih khat um intin, hiche chu nameh teng le hiche laiya nahung ding, nahung lut ding ahin, hiche laiya nahung lut jou teng le, tua hi home a um ahin, hiche ho hi intro video ho jong chu namu diu, aban le hiche laiya kona popular video ti chu min aha vet video ho chu namu diu ahin, anoiya hi ahile achom ho namu kit diu ahin. Hiche hitia ahung ikhat jou a hi, hiche laiya kona vele chun imacha namu lou ding ahin, ahinla hichea video a hi hung in, lai video nahung teng le, hiche lai video nahung teng le anoi langa hi ana vele chun hichea hi video, Kuki Channel a video ki upload jouse chu namu diu ahin, apatna patna, hitia chu abona namu thei u ahi. Ahinla, video khat navetna noiya kijih ho chu, channel chom chom a ho jong hi ding ahin, aban le alhinga namu lou ding ahi. Hiche lai mi khenkhat in nin doh nauva chu YouTube iti kihon ham, ahilouleh email iti kihon ham ti ho nin dong uvin. Hiche laiya hi abula patna hung kipan ahin, kum thum che ahitan. Hiche veleu chun hiche video hi, email hon ding dan, Gmail ho hon ding dan kana sei ahin, hichea hi Gmail khat hi nanei ahile hiche ho jouse hi nabol thei ahi. Hiche chu amasapen a apoimo pen chu ahile Gmail hi poimo ahi. Abana chu YouTube channel iti hon ding ham ti jong chu nin dong uvin, hichea kona jong nana vet thei u ahin, aban le blog free a Blogspot ho iti hon ding ham, hichea kona hi hilchetna ahung kinei kit in, hiche jong chu nana vet thei u ahin, aban le WhatsApp a kona, WhatsApp ho iti laptop, PC ti ho vela, hon thei ham, computer ho a WhatsApp iti hon ding ham tile, hichea jong hi akisei kit in, hiche ho jong chu nana vet uva, nanghon jong hitia chu aban ban cha a nana kihil thei u, nana kijil to thei u ahin, AdSense account ti chu YouTube inei teng le AdSense account hi poimo ahin, hiche apoimo dan le ahon ding dan ho jong hiche laiya hi kisei ahitan, hiche ho jong chu nana vet thei u ahi. Aban kit teng le online store ti chu online a nangin jong thil najoh nom ahile nangma dukan tulai Flipkart, Amazon ti ho type tobang hi, hiche ho chetna chu semdoh jou hih jongle chun online a eiho neocha cha online shop ho vel isem nom ahile hichea kona jong hi free a sem thei ahi tia jong chu kana sei in. Aban le Facebook page ho sem ding dan ho jong hiche laiya kona hi kana sei kit ahitan, hiche ho jong hi kum ni lang che ahitan, ahinla, ahelou lai ho jong i um diu katahsan jeh a chu hichea hi, highlight kan thah bol kit ahin. Mi khenkhat chun, YouTube ma iti sum kimu ham, iti kipat ding ham ti ho jong nana sei uvin, hiche ho jong chu hiche laiya hi, kana sei jou ahitan, kum ni lang ache tan, aban le hichea hi ana veleu chun, PowerPoint a presentation mangcha a hitia chu hung kisei ahin, hiche jong hi nana vet thei u ahi. Aban le WhatsApp ma, message minin thotna hung ki delete ho, na delete sa ho nung mu kit theina dinga chu apps mangcha a iti nung mu kit thei ham ti ho jong hiche laiya kana sei ahin. Aban le na Facebook le na YouTube account chu, email khat na nahon ahile iti na link ding ham ti ho jong chu hiche laiya iti na jop to thei ding ham YouTube le Facebook ti chu hiche laiya hung hi kana sei ahitan, hiche jong chu na vet nom uva le nana vet thei u ahin. Aban le tulaiya online a sum transfer na, apoimo pen chu ahile PayPal account hi ahin. Hiche PayPal account hi international a ahin. Hoilaiya sum mu jongle chun PayPal account a kona transfer na kibol thei ahin. Ken jong hichea kona hi ijat ham khat kana mu ahin online affiliate ho kana bol laiya chu hiche PayPal account ngen a hi sum kamu ji ahin. Hiche jong hi nahet nom uva ahile nanghon PayPal account chu ipi ham, iti hon ding ham, hiche laiya kona hi nana kivet thei ahi ti jong chu iga sei thei u hintin. Affiliate account ho chu YouTube ma hi monetize ahung kibol ahile chun sum kimu pan ahin, sum jong chu video khat na hi $1, $2 ho bou namu ding ahi, ahinla hichea affiliate marketing ho nahet na ahile chun, khatvei na success kha ahile chun $200, 300 tia chu khatvei a hung namu jeng thei ahin, hiche jong hi apoi apoimo ahi, hiche hi affiliate marketing online langa thanopna nanei ahile hiche hi nabol thei ahi. Ti chu tulaiya Facebook and lang WhatsApp hijongle hitia link ho min ahin share in iga vet na ahile ahoi lheh jengin van ho chu ahoi isa a, iki order ahile chun ama hichea kona jong chu link in share nu in share pa chun commission amu ahin, hiche tobang chu affiliate kiti ahin, hiche jong chu nei khat nom, nahon nabol nom uva ahile hichea kona jong nana kijil thei u ahi. Amazon hihen lang ahiloule Flipkart hijongle hiche laiya hung hi nabol thei u ahi ti jong chu, hiche laiya hi thil tampi akisei tan, abona hung kisei hen lang hile sao behseh ding ahin, nanghon jong ana veuvin lang, ahivanga kasei nom khat chu hiche lai mobile apps a kona sum mu ding kiti pen, one ad pen chu ana bol da tauvin, ajeh chu hiche lui ahitai, apps ho a sum muna ding kiti ho hi ahung sot tengle kimu thei jilou ahin, hijeh a chu tuchan a hi chena lai ahi, hijongle masanga tobanga hit talou jeh a chu hiche bol ho chun ana bol da tauvin ti jong chu kahin sei nom ahin, hiche sanga chu hichea one ad free ti ho hi ana bol leu chun hiche ho joh hi pha ahin, ahinla sum chu neocha cha bou namu diu ahi ti jong chu kahin sei nom hintin, aban le Photoshop lim editing dan ho nahet nom ahile hichea kona jong nana vet thei u ahin, a background suhmang ding dan ho, t-shirt design, ahilou ahile waterfall lim ho khu iti suhchat ding ham ti ho, chan geiya hung chu animate bol ding ham ti ho navet nom uva ahile hichea kona jong navet thei u ahin, aban le passport sem ding dan ti ho jouse jong hiche laiya hi ijakai akisei tan, ID iti sem ding ham ti ho jong hiche lai jong akisei in, aban le background remove ibol tengle sam hi ahahsa pen ahin, sam background remove hi ahah in, hiche ho jong chu iti bol ding ham tile hiche lai jong akisei in, passport sem dan chu hiche passport sem dan hi khatvei setting naboldoh ahile, lim nakoilut na le ama le ama hita chu automatic a kiset dinga kisem ahin, hiche jong chu nana vet thei u ahin, ID card sem dan ho, aban ban a hita chu ahung kisei touvin, aban le barcode sem ding dan ho jong akisei in, software nanei lou uva ahile hiche software kidownload na, PageMaker download ding dan akitin, hichea hi PageMaker seh seh hilou, Photoshop hen lang, Illustrator hen lang, ipi software hijongle hiche website na hi kimu ahin, hichea kona jong hi nangin hita chu nana hol a nana kidownload thei ahi ti jong chu kahin sei nom hintin, aban le hiche 500 subscriber lhina chu competition khat ana kikoi in, graphic design competition ana kibol in, hichea chu winner ho chu 500 le aban a certificate ho jong ana kipe in, hichea chu kon amu ham iti ahile hiche the winner of the Kuki channel 500 subscriber tina ahi. Hichea kona jong hi ana mu diu ahin, tuchan a FB a hichea graphic design ina bolpeh u, hiche jong hi cover design hi aman ibolpeh u ahi ti jong chu gasei thei u hintin, aban le hichea kona hi Illustrator ahung kipan kit in, Illustrator ho hiche laiya hi a tools khat khat na ajah ding dan ho ijakai ahung kisei in, aban le job vacancy ho jong ana kisei ahi. Job vacancy ho ahung kisei in, tuchan a jong hi ong nalai ahi hiche. Aban le hiche Kuki channel in ijakai eipao ngen a kisem ahin, ajeh chu kei jong Kuki channel kana sem til a chu eipao a hi thil khat beh hi kijil theina khat hi um hen lang hile tia chu tupna kana nei, kana hol le kamu jou lou jeh a chu kapuna behseh in, hijeh a chu ken jong hiche Kuki channel hi kan sem a, ei Kuki nam mi sunga ei Kuki pao he jousen, hiche akijil theina diuva kahin sem ahin, logo design natiu jongle, hiche laiya hi logo design ho jong ana kisem in, graph sem ding dan ho jong kana seiyin, hichea hi editing ding dan ho jong. Aban le birthday card sem ding dan, Christmas card sem ding dan ti ho jouse jong kisei ahitan. Hichea hi navet nailou le, navet thei u ahin. Aban le 1000 subscriber a jong chu competition ahung kikoi kit in, hiche jong chu ihin vet kit diu ahi. Aban le hichea hi ken PC ka laptop min ajo lou phatna chu, computer tahtah kila henlang, computer tahtah a kona hoitah a hita chu kibol pan hen, editing ho jong kibol hen tia chu kahin pat ahin. Ajeh chu hiche graphic design ho hi akhoh poi, ahinla hichea editing ho hi Premiere Pro ho vel a hi ihin bol tengle, laptop min ajou be ji poi, hijeh a chu hichea hi computer thah kachohna jong kahin vetsah ahin. Hichea kona hi tua hi hung kisem pan a text editing henlang, video editing henlang, slow motion editing hijongle hiche laiya hung kibol pan ahin. Meghalaya sunga eimi kho khat aume tia ana kisei pen chu hiche ahin, hiche kachenau, Khatdum kiti ahi, akho min u hi Khatdum kiti ahin, hichea hi kache uva, aban le hiche amaho kho koma hi fall khat aumin, hiche jong chu kagavet nau ho jong kahin vetsah in, nahon jong hoi nasah ule, nana vet thei u ahi. Abana chu hung tou tou a hichea hi imu diu katahsan in, hiche 1000 subscriber alhinna chu, loman pehna ho jong ana kisei ahi, hichea hi winner hina ho jong ana kipe ahin, tu chunga jong hi free gift ihin bol kit diu ahin, hiche chu 40K ahung lhin lhin le, pehdohna ihin nei diu ahi tia jong chu ina phon u ahin, hichea chu nahon jong participate nanop uva ahile 30K lhinna video ti live a ina bol pen u chu, hichea chu comment khat beh ana bol in ti jong chu kahin tep nom ahin, aban le mobile a iti editing bol ding ham ti ho jong hiche laiya hi kisei ahin, aban le double roll ti te ha screen, green screen ho iti jah ding ham ti ho jong kahin seiyin, frame freezing ho jong hichea kona jong hi kahin sei kit in, hiche ho jong chu navet thei ahin, double roll iti sem ding ham ti jongle hiche lai jong hi kasem ahin, video editing henlang, graphic design henlang, text editing hijongle hichea hi ijakai namu thei ahi ti jong chu hiche Kuki channel hi, ajeh chu nanghon Burma News kahin sem a patna hi atamjo pi hin subscribe nan kibol uvan hung jao pat u ahin, ahinla hiche lang ho hi namu lou maithei u ahin, hijeh a chu navet nom ule tia chu mi khenkhat hin hiche jong hi nin sempeh o, khuche jong chu nin seipeh o natiuvin, hichea hi thil tampi um ahin, hiche chu ana veuvin lang itiham khat na nahet lou uva ahile nin kidoh kit thei u ahi ti jong chu kahin sei nom hintin, tua hi achaina lang gasei u hitin. Achaina dingin hiche Kuki channel a hi join nabol teng ule, hoitah a answer nan bol ji diu ahi. Answer bol lou hela hita chu nan request nan mo bol uva thudoh thum kidong ahin. Hichea thudoh ho chu hoitah a answer nabol lou uva ahile chun accept nakibolpeh lou ding ahi ti jong chu kahin tep nom hintin. Hiche laiya hi avetsahna dinga khat kahin semin, hiche ana ve leu chun, hiche khat hin imacha donbutna pe lou ahin, hiche hi ignore kibol ahin. Akhenkhat chun amin toh, a phone number toh, akum ijat ham ti ho hi ahin jih uvin ahile, hiche ho sese chu accept kibol ji ahin. Nanghon jong hitia hi request nan bol maimai ule ki accept lou ding. Ahinla thudoh ho chu hoitah a answer nan bol uva, thudohna chu answer nan bol uva ahile chun nangho a jong ki accept jing ding ahi ti jong chu kahin sei nom hintin. Aban le Kuki channel a Facebook group chu nahet lou uva ahile Kuki channel tia search bol le chun namu pai jeng ding ahi ti jong chu achaina a kahin tep nom hintin. Hiche chan chu halkhat iga kihilchet thei u hintin. PAN card online a apply ding dan ti ho, ahilou uva ahile tua Modi in Indian government in free a ipi aga tiu ham, hiche ho jong apply ding dan ho jong nin dong uvin, hiche ho jong chu aban ban a in seitou diu ahi ti jong chu kahin tep nom hintin. Tuni hiche video ve jousen nahet them diu katahsan in, hiche chan chu halkhat iga kihilchet thei nau hitante, kakipah e.